hi. Hello. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mga tugang, Henry M. is in the house. Welcome po sa programa niya tong Morning Hit. Ngunyan pong aldaw na ini. Magandang morning Pilipinas. Kumusta po kita, gabos? Kamu po naglaom, kami po naglaom na kamu, gabos. Ayos. Kasabay niya to mga tugang sa technical department, technical side, si Chief Ramir Tanay. Sa luwas mga tugang, Mega Force Patrol. Sa panginginot po yan ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Siringman mga tugang, digdi po sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Good morning po sa Indogabos, mga parantabay niya to sa Bilog na Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, sa man pong Partikan Mundo. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning, digdi po mga tugang sa DCGB. Good morning na sa Indogabos. Sana po kamo gabos. Ayos! Anong pizza ngunyan tabi, Chief Ramir? Pizza 21. Kan bulan na, Oktubre adin, mapiesta na palan sa Legazpi. Mapiesta na palan tabi sa Legazpi. Sa masunod tabing si Manap. Ang ngunyan na si Manap, fiesta na. Ano ang fiesta is Huwebes. Yan, ha? Ang pizza tabi sa Legazpi, mga tugang Huwebes. Good morning. Mga Bicolano, saan man na Partikan Mundo. Kumusta po sa tuyang mga birthday ngunyan? Happy birthday po sa inyo, gabos. May mga travel, magandang morning. Ingat po kamo, gabos, sa tuya tabing numero na pwede po nindong i-text mga tugang sa pagkaaga 0928-777-5548 0966-203-0034. Oy, good morning palan kay Kwan, Kasubanggi. Kasuhapon, duman po sa Ayala Malls, may nakamidbidan akong mga paradangog ta. So ibaugaring, de ko na ko aso pangaran. Pero nagkapira po mga tugang sa ako po sa pangaran, si Madam Yolanda Baldo. Yan. Good morning tabi kay Madam Yolanda Baldo. Buda kay Madam Merla Ocampo. Yan, ha. Madam Yolanda Baldo and Madam Merla Ocampo. Yan, ha. At saka good morning man kay Boy Baldo. Yan. So ano yan, lalabs ni Manayoli, Baldo. Good morning tabi kay Bossing. Boy Baldo. Mga taga dyan po ini sa Rawis, mga tuogang kan Legazpi City, Si ano yan, namidbidan ko ni kaswapon habang naghihiling si Father Momoy, Yolanda Baldo and Merla Baldo. Yan, sa mga parantabay niya to, na nagkamiridbidan niya to kasuhapon, mga tugang dili po sa DCGB. So sa tuyang mga nagkaarantabay, mga tugang dili po sa DCGB na nagkamiridbidan niya to kasuhapon duman sa Seniors Day. Pasasalamat mga tugang pasasalamat mga tugang sa tuya tabi na sa tuya tabi na so sa tuya tabi na mga seniors. Mga seniors natin, magandang morning. Welcome sa programang Morning Hirit sa DCGB. So mga nagda-drive tabi dyan, so mga nasa kwan tabi dyan, so mga nasa so mga yaon tabi dyan sa tuya tabi na mga nasa van, mga nasa van na nagbabiyahe, mga nasa jeepneys. Morning sa Indogabos, welcome sa programang Morning Hearing. Sige daw, so mga ay tatod, apudan ta sa pag-asa ta. Apudan tatabi sa pag-asa. Maray na agad tabi sa gabos. Congrats DCGB. Salamat po. Salamat po. Sabi ni Tony, happy anniversary, Migo. More power to your program. Yes, salamat, Migo. Nagparabayli si Al. Good morning. May nakailing pala na. Happy birthday po kay Neo Rafael Merandilla Batalla and Salome Alamares sa October 22 ng Tula-Tula, Albay District, Legazpi City from MMC. Manay Merly Caceres. Good morning, Hen. Puwerte baga sa uran mo niyan na pagkaagaday kapag pauran dapat pinimi kang okay. Yung nga ni sa tutula. Haloy ako makasakat digdi sa DCGB. Tabaha po digdi. Baha po digdi. Nabot pati sa muyang garahe na pining laugan tabi kan auto.
baha tabi digdi. Mga tugang sa Kuana sa DCGB sa palaog sa Imperial Court. Kaya kung ikamapad DCGB ka, medyo daingon na po magpasiring nyan digdita. Halang kaw tabi ang tubig, halang kaw tabi ang tubig, below tuhod, below tuhod tabi ang tubig, Didi po sa may Imperio pag pasiring digdi sa may ang tubig hanggang man lang digdi sa may garahe kang DCGB, pero diyan sa may E&A, ayan po sa may sa may Imperial Homes, day tabing problema, day tabi abot ang tubig. Ang tubig hanggang man sana po sa building kang DCGB. Yan. Alright. Sige. Bueno, aramon ta daw mga tugangan, mga buena manong report hali po dyan sa luwas. Kasabay po ang Mega Force Patrol. Nasa linya si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. May mga post na kitali sa ibang lokal na gobyerno. Kamalig, Piodoran, dahilan kay Ninguran, route kan panahon. May suspensyon na sa klase. Iyo? Oo. Kamalig Piodoran pa man lang nabasa niya to. Anyway, BBP, pasiring kita sa mga istorya. Gadan ang 50 anyos na lalaki sa Pantao, Libon. Sa laugan sa indang sa diring residensya matapos nakaging banggi pasyaran inikan nguhod na tugang. Naiko. Nasa impluensya nin alak. Jesus. Palibas sa tugang, bukas pintuan, pinalaog inikan na matuang tugang. Mangamon-ngamon, may dit nakadiskusyon, nadangog ang mga pagtaraning sa tao kan magtugang. Dahil nasabutan ko na noan mayor na dahilan, hanggang sa mataod-taod tabi BP, sunguhod na tugang, pinaralsok su ilaw sa laog kan naharong kan sa iyang matuang tugang. Sagod na naging madiklumo na ang palibot sa laog kan harong. Naiko po. Digdi na palan inugsubanin saksakan biktima sa kilikili. Sinaruan sa na mabuyong pailawan kan mga kapamilya. Bulagta nagkakarigos na sa dago. Gurana. Pangyayari adi. Sango niyan, ang suspect voluntad ng auto na sa kustodya kan Libon PNP para sa nagkakanigong disposisyon. Nasusulat. Ang Jimmy, ang suspect sunghod. Tama? Yeah. Sunghod ang suspect, tinigbas tugang niyang matua. Bakot tigbas. Anong motibo? Tinusok. O tinusok, sinaksak? Anong motibo? Ginibo niya ito? Kauron ko si Kapitan Jupit Fernandez an verified ngay ining mga istorya man sa nagarimanungod sa daga. Ay nako adi. Bala nang ikan sa polis mag-imbestigar. Grabe. Pagal. Gagadanon kasi sa diri mong harong. Magadan pa sa diri mong kadugo. Grabing mga kon adi. Grabing pangyari. Okay. Ingat-ingat. Okay. Yan, BP. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. When you're alone, you ask yourself, what Sige, sandali lang tapudan tang pag-asa ha. Apudan tatabian pag-asa DOST. Mga tugang aramon tatabian na kamugtakan kang panahon. Madali lang ta. May may pigabangan kitang maraot na panahon. Abudan tamo na so pag-asa bago tabi sa headlines ni Pading Mar de la Cruz para aramon ta ini mga tugang na sitwasyong kampanahon ta may bareta baga kang sarong aldaw sabi duman sa bakit ayaw to ha may bareta baga kan sarong aldaw na may maraot na ang panahon. Hello Pag-asa. Morning. Hello. Sir Ariel.
Yes po. Yes, sir. Good morning. Si Henry po sa DCGB. Order ka na tabi. Go ahead po sa latest forecast. Ngunyan po nga daw. Ang sa tuya pong update sa route ng panahon, hindi po saro ng bagyo na nakalawag naman yan sa Philippine Area of Responsibility kas bagong maaga. Kasi hindi nga may pangaran man na bagyong Christine. Ring namataan ang Tropical Depression Christine sa distansyang 1,050 kilometers east of southeastern Luzon sa coordinates na 13.6 degrees north, 133.9 degrees east. Igwaning taglay na kusog ni Doros na haran sa sentro nag-aabot sa 55 kilometers per hour at may pagbugso kan Doros nag-aabot man sa 70 kilometers per hour. Sa ngunya naghihiro ini sa direksyon na pasulnupan, timog sulnupan sa rekas man na 30 kilometers per hour. Nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa probinsya kang Catanduanes. Pati naman duman sa northeastern portion kang Northern Samar, northeastern portion kang Eastern Samar. Ang ibang parte man kang Kabikulan nilalauman man sa maghapon ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man na pagkuran asin pagkikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na Doros na sa norteng Sirangan sa Kudsa Norte ano Matian na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Hello? Yeah, Sir Ariel. Okay. Yes po. Sige, go ahead po. Ano po ini? Signal number 1 so Catanduanes. Maapektuhan, natural, may epekto po sa Bicol Region tabi ni? Iya po. Marani, although sa ngunyan, base sa forecast track, inasa na malandfall na inidulman sa may, may Northern Luzon. Lagad hanggang sa marani inidgisaw sa tuya sa may Bicol Region, sa Opo. eastern part kang, Bicol, hanggang sa Aga. So sa base sa tuyang forecast track, mahiro iniyo pa sundupan. Oo. Aldaw hanggang sa agang hapon. Then mahiro naman iniyo pa pa norte sundupan pa sino duman sa Northern Luzon. I see. Okay. Pero nga ni po, sir, so dalagan tabi kayo ni? So speed niya? Sa muna po 30 kilometers per hour. Makurukas ka siya, no? Makurukas ka siya. So expected po, kung ang distansya na pa ito, 1,000 kilometers plus ade. Sobra 1,000? 1,050 kilometers sirangan kang southeast Luzon. Oo. Ang mga anong aldaw daw po ini pwedeng humaranig di sa Bicol o Catanduanes area? Possibly pong mga sa aga or sa sa maaga hanggang sa hapon, harap pwede gusto na sa may Bicol region. Okay. So, sa agang mga maaga, approximately 605 kilometers east of Vera Catanduanes. Okay. Ang distansya kanina, then sa agang hapon man, mga alas 2 din hapon, nasa 575 kilometers east of Daet, Camarines Norte. Oo. So may posibilidad po na mag-signal number 1 ang Camarines provinces o baka pwedeng albay? May dakula po sa ngunyan ang tsansa na magka-signal ang ibang parte kan Bicol. Dahil nga sa niyong paparani ni pagirigis sa may Bicol region. I see. Okay. So kung arog ka iyan, di may posibilidad na maglangkaw po ang typhoon signal sa Catanduanes tabi, sir Ariel? Tama po. Kasi kaya sa mga masunod na oras, posibleng siya na hapon na sa na iniyo, tropical storm na category. So, pag tropical storm, pwede mag-abot sa signal number 2. Opo, oo. Pero so Albay and Sorsogon, sir, ako sa ilang posible mangyari na may typhoon signal man kita tabi. Ay po, dito po inalian chance na yan pwedeng kaya masakop kayo niyo yung sa diametro kan bagyo. Pag nag-run sa may east kang Catanduanes. Opo. Ano po kadakulan diametro kay ni? Sa ngunyan po, ang niya, hali sa sentro, yung strong winds, so parang radius niya, nasa 550 kilometers. Okay, dakula ang radius, po. Dakula pala ang kun 550 ang radius niya, dakula. Okay, pakiulit nga ni po, pero andara ka ining paros? Gano'n po kakusog andarang paros? Sa ngunyan, nasa tropical depression iniyo, so nasa 55 kilometers per hour yung gustiness niya. Opo. 70 kilometers per hour. 55 kilometers per hour yung maximum sustained winds, then 70 kilometers per hour ang gustiness. Ayun, oo. May chance ang makusog pa na, no? Ayun po. Okay.
Gura no tabi sir dili ang dara ka ining oranta iyan kun medyo aro ka ng paros medyo kaya-kaya ta yan pero sa oranta tabi kumusta po ang dara ka ini? Inaasahan po na may mga sa Ngunyan, ang Bicol, moderate to heavy, yung Oranya. For 24 hours, pwedeng mag 50 to 100 millimeters yung rainfall. Then sa Aga, ang Catanduanes, Cam Norte sa Cam Sur, pwedeng mag-gaygoning heavy to intense rainfall, yung 100 to 200 millimeters per hour. Opo. Then rest of Bicol, moderate to heavy, pag-uran. So asanta po na mauran kita hanggang sa Miyerkules. Miyerkules. Yeah po. Okay. Miyerkules baga bespera kampisa sa Ligaspi. Ayun po. So, laumatan na mauran kita sa Miyerkules. Then hanggang Huwebes may mga pag-uran pa kitang nilalaw. Hanggang Huwebes. Okay. Yeah. Okay. May chance po na mag-ibang direksyon ini, tango niya, natutumbok niya is Northern Luzon and hamara ni po sa may partikan Bicol. Ang medyo, pwedeng, ano po ang posibleng senaryo tabi, Sir Ariel? Base po sa sa mga depende sa mga weather systems na nakapalibot tigyo sa bagyo. Data hinahali ang posibilidad na magbago ng direksyon harayo pa iniyo sa kadagaan. So, pwedeng magtaas pa siya na maglandfall or pwedeng magbaba man, pwedeng sa may Central Luzon or sa may partikang Quezon siya maglandfall. Ayo. Base sa forecast track sa Ngunyan. So duwang option, pwedeng tumaas siya, kumarayo sa Bicol, or pwedeng bumaba. So kung bumaba ini, target niya ang Quezon Province. So may Quezon, base sa forecast track sa Ngunyan. May kwenta po, sir. Medyo kaya duman ako sa senaryo na baka bumaba siya and then maapektaran sa Bicol region lalo. May kwan po, may chance, igwa ki mga weather condition na pwedeng makapush kay ni pababa na lalong umapektaran po ang Bicol area? As of now? Yung mga high pressure dito sa may parte kang China. Sa may taas kang Pilipinas. So pag nagkusog yan, pwedeng itulak kayo pababayang ang bagyo. Ayun, okay. So as of now po, ang high pressure na yan, kumusta? Maluya? Sa Ngunyan, kung mini pong basehan forecast track pa Northern Luzon, medyo dahil gaya nakaka-apekto ang high pressure para ibaba siya pa sirig sa... Ayun, kaya ang tumbok niya talaga sa Northern Luzon, although ma-westward muna siya bago pa-norte. Namarani muna sa may Bicol. Pagrani sa Bicol, mataas naman siya, pasiring na sa north. Okay. Sir Ariel, salamaton pong maray sa forecast no niya na. Mabuhay po kamo sa pag-asa. Salamat po. Alright, thank you. Alright, iyan tabi mga tugang ang latest na report sa kamugtakan kampanahon. Yan, ha? O di. Kasi bago kaya habang kahuron ko si Ariel na sa modyo, nahiling ko sa nahiling ko sa wind, tropical cyclone direction. Takita baga sa Pilipinas, araw kainin na hanggang 55. So, kusog kamparos, o may gustiness siya hanggang 70 plus, 70. Mga tugang, po kan tropical cyclone. Sunod kan tropical storm. Sunod kan severe storm. Sunod kan may pig-apod ng typhoon. Tapos pag super typhoon. Yan, ha. Kaya nga baga pag-abot sa terminology, medyo kwan pa. Pag sinabing bagyo, general term yan, general term iyan, mga tugang na term pag-abot tabi sa bagyo. Alright, sige. So yan tabi mga tugang ang latest dyan sa kamugtakan kampanahon, mga tugang digdi po sa satuyang lugar. Ulitin ko lang po na ang Catanduanes is signal number 1. So may posibilidad na tabing biyahe. Ngunyan, from Virac, from Tabaco to Catanduanes. May posibilidad na tabing biyahe ngunyan from Tabaco to Catanduanes. Signal number 1, mga tugang ang Catanduanes. Dahil pang signal, ang ibang parte kan Bicol, apera kang Catanduanes. Pero pa oras na iyan, nagrani. Mga tugang dyan na Banggi o sa agang maaga, ayan. Ako sigurado ako na sabi baga ng Sir Ariel, magkakaigwa kitang typhoon signal sa Camarines, most probably baka po sa probinsya Canalbay. Hello? Ben, Yes, morning. Dapat day ang pag-isa to. Oo. Grabe pati ang ripon ko. Ano?
Grabe ang tipong ko. Titipon ako. Iyo nga niya, no. Lalong malipot, magrabar pa yan. Yan sa mga elementary. Dahil pa mang suspension of classes baga. Pero sabi ni Jimmy, ang suspension of classes kaya pa di, maski na maghalat sa probinsya o sain, pwede kaming localized suspension ang mga alkalde. Correct. Dapat. Diba? Correct. Oh. In bakulang mga alkalde, ang school administrator pwedeng mag-declare tabi kay local suspension. Principal, school head, mga arugan, pwedeng mag-declare tabi. Dan importante dito, safety kan mga aki. Ano pa lang ang bulong sa abo? Sip nga pare. Grabe. Sip nga. Titipon ako. Abo. Iyo, ano. Ano? Magpa-x-ray ka pa de. Ay. Tabing mataba ka pa. Hindi naman pwede. Okay. Okay, bye-bye. Sige, thank you. Yung tabi, yan tabi, mga tugang ang kuana, ang sa tuya na forecast, mga tugang niya na pag-aaga ha. So, hanggang pitsa 23, Bispera Campil sa Legazpi, expected tabi and medyo malabag yung, mauran na panahon. Mauran na panahon tabi digdi po sa tuya na kapalibutan. Good morning kay Bossing Danny Chan. Good morning tabi sa imo migo. Danny Chan, nadaparan mi kasapon duman sa healing session ni Father Momoy Borromeo. Bossing, maray na agad tabi sa imo ha. At saka sa imong misis. Yan sabi ni Madam Mrs. Yan Kaswapon. Iyan naman, kantahan mo sa naman niya kami sa aga. Baka ngayon malate ka, kantahan mo naman niya kami. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi. Alright, sige. Nasa linya po ang mga headlines kan mga bareta. Ang niya na pag-aaga. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Tumang kita sa news base kan Newspaper DCGB. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Go ahead, Paring Mar. Yes, good morning, BP. May suspension ng klase sa siyudad kan Legazpi. Okay. May pigpaluwas na abiso ang City Disaster Resilience Council as of 4 a.m. today. Yan. Okay. Ang sabi digdi, dahilan sa moderate to heavy rainfall na ma-experiencean ngunyan, base man duman sa rainfall advisory number 4 na piniluwas sa alas 5 ng aga na pwedeng magdara ng pagbaha o flash flood. Yes. And rain-induced landslide. Ang face-to-face classes sa gabos na level, public and private, are hereby suspended. Effective 5 a.m. today. All face-to-face classes may switch to alternative modes of learning. Yan tabi, Bibi, ang pinaka... Sir, nakapirma dyan pa rin. Paluwas. Teka lang. Si Sir, nakapirma dyan sa advisory? Today nabuksan. Si Mayor Oscar Robert Cristobal. Ayan. Okay. So, paano kaya ka sa bago? Pag-agi ko dyan sa Washington Drive, mga estudyante na naglalakaw before 5 a.m. pa de. Arok talaga yan ta. So, gari 6 o'clock session na de. Oo. Ta naka-shifting baga? Roger. Nailing ko talaga, aling agaga ko sa Washington Drive, may gwa akong siguro mga 5 estudyante na manigsaro na naglalakaw. Garo dyan nag-eskwela sa kuan sa West Washington High School gayon. Ayun, oo. Igwa buda pag sa may Rizal Street, igwa na mga estudyante naglalakaw, malaog sa klase as early as before 5 o'clock. Grabe pala ang sakripisyo kan mga aki pag-eskwela de. Okay. Sige, ayun ni pala. Pinadarahan ako ni Sir Joy Bahoy. Roger. Okay. Sige pa de. Bien, Santo, sa ibang mga headlines nato kunya na pagkaaga, Presidente Bongbong Marcos binati ang bagong presidente as in Vice Presidente kan Indonesia. Nagduman siya mismo. Wow. Pero nagbalik man sa nakasubanggi. Private armed group dapat na marumpag bago ang eleksyon sigun sa COMELEC. Antang Presidente Marcos nagapilar sa mga paratukdo, nagaipagusgaran ang mga aki na masirarom sa aral program. Holiday bonus dapat nagastusunin tama sigun sa sarong financial planner.
Nas kalong taram niya kaya pag uminabutan na walit kan mga tao dahil man makontrol ko ng grasusong kailan. ILG Secretary Rimulya ipinag-orden ang Maricas na pagkurtar sa mga private armed groups bago ang eleksyon. PNP Aviation Unit madugang ni mga personahe sa NAIA kasabay kang piglalaw na pagruso ni mga pasahero. Oho. Climate Change Commission inumo ang Department of Trade and Industry sa polisiya sa paggamit ng single-use plastic sa pasilidad kan ahensya. Oho. Bawal na Yes. sa gabos na opisina kan DTI ang paggamit ng single-use plastic. Opo. Senate President Jesus Ano pa yun Cordero pa Gabos na opisina kang kan gobyerno? Department of Trade and Industry. DTI. DTI. Okay. Aha. Mhm. Senate President Jesus Cordero kinontra ng mga sahot ni VP Sara Duterte Na? kontra kay PBBM na dahil itatao magmaniyar ka nasyon. Aha. Okay. Dinipinsa ni Jesus Cordero. Dahil nga totooan. Ang luway-luway nga kang pagtaram. Okay. Yan nata. Dahil pwede magpaluwas kay opinion ng iba. Pero, maski ano na sa nabagang titararam kaya, kanya-kanya ng opinion. May nag-question na nga ni magpa-psychological test na Si Sai. si VP Sara. Kalakul kan. Ayo adi. Oo. Tama lang nga ni ikot-koton sa bangkay niya. Bisa mo pa, pugutan ko yung impayo. Muna sa pa. Pugutan ng payo tapos kutkuton. You can drag me nga to hell. Oo. Ang problema nga, pag abot ko nga duman nga, ako ang presidente duman. Pero dahil matugot siya nakatukaw duman. Salbatadang pangyari. Senate Blue Ribbon Committee, himayon ang drug war ni dating Presidente Duterte sigong kay Senate President Jesus Cordero. Oh. Ang chairman pa lang kan Senate Blue Ribbon, si Pia Cayetano. Pero Pero dahil magiging busy ni kandidato, Iyo. Pigsugo, si Senador, Coco Pimentel, Oh. na iyong mamayor sa subcommittee level. Namatinder Ayan. dyan si Digong. Namatinder daw. Ay, hindi sa nata. Ngunyan, ang Sabagay, ang latest duman sa mas baba. mas dissenting mga senador. Pero may latest duman sa Kamara Na? na pinadarahan na formal na surat si Presidente Di o man, dating Presidente na mag-atender. Di man maduman matinder sa enda. Dahil matinder sa enda. Tugot man si Senador Bongo at si Senador Bato Oh. na yung Blue Ribbon Committee ang mag-investigar. Sabi ni Senador Cheese, maray nga ining Blue Ribbon Committee ini lang ang pwedeng mag-investigar maski nakareses ang Kongreso. Alanganin man kaya nan matinder si Senador Bato imbestiga. Bigyan sa rahutan siya. Boda si Bong. Roger. Okay, pideya, nakakumpiskar na ng katila na 49.8 billion na illegal na droga upon kan magtukaw si Presidente Bongbong Marcos. Mantang dahil sa Watusi, Oh. flight sa Negros Occidental na atraso. Nata. Bawal baga ang mga paputok Iyo man ang sa aeroplano. Oo. Kaya lang, suwatusing ini, iba man. Anong klase pre? Basta nag-uron sa suduan, nadangog kan flight steward. Oo. Di, kinamprotar sudua. Oo. Pasisa na kita, piguro na namin iya, gilinggo. May wato si kang iya pre. Leo, di gilinggo. Anwato si palang sasabi yung kondom. Okay. Salvatana. Di, pinabarawa ka mo sa pasayraw. Tawid pa siguro. Oo, Pinag-K9. Ano yan, paniling. Nag-urong pala sa... nag-urong gud pareho may kwan. Posible. Member. Basta, giling ko kaya ito. Sinsa na kaya po. Pinabarawa sa mga pasayro. Sinek kapang kang K9. Sudua, tapos pinaresume sa biyahe pa Manila, pero sudua, winalat. Nailing muna iya. Pinaribok, kahapon na sinda pinalarga. Di pa lang pwede maghurong ka mga araw ka na terminolohiya sa aeroplano. Iyo, talaga. pasiguro ang mga kunya, pasiguro sa mga Natural. empleyado. Safety. Alright, sa Sarabang Barata ng US, siniguro ang kooperasyon sa Pilipinas, kasunod kan pagdukot sa American, o pagdukot sa American vlogger sa Zamboanga del Norte. At yan ang udto. So, kunya, kumpira talaga ang magiging pinal na rollback. Yeah. Basta, dahil ako na ako magkargata, sigurado Sayang man. rollback. Sayang man piso. Sige, diit man sana. Okay lang yan. Okay, from Newsbase, ang harang po kan PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, PYS nyo yan. 24/7 konektado ko mo maski dahing load. Ini po si Mardila. Good morning.
Thank you, Paring Mars, sa mga Newspaper headlines front in the page. morning. Dito Enot po sa sa Morning DCGB. Hirit. Enot sa Morning Hirit. Okay. O, sandali lang ta may nag-upload. Hello, good morning. Good morning po. Ngayon po lang kung may school like this sa Legazpi. Ay, kon po sir, suspendido po ang klase. Sa Legazpi. Hello? Tiro pong Legazpi. Ay, iyo po, suspendido po buong Legazpi. Sige po, salamat po. Sige po. Okay, nag-text pati si Kwan, ano ko na, taling ko sa mga nag-text sa tuya. Sabi niya, bata ngaya po, sandali lang ha. Bata ngaya may maritime procession sa Oktubre 23. Gero da ini malalawos, maalat kami advice sa parokya. Pili tabi makisuyuhin kung ano desisyon ninda sa parokya. O sige, tod tabi ta. Dako lang ipapalakaw ngunyan sa mga reporters ta. Ha? Ngunyan taming Lunes. Ha? Yung mananggad, so maritime procession, ano ang desisyon? Ha? Tabi ta. Ako sigurado ako sa Petsa 23, maukol, mabalod. Yan po sa kadagatan kan Legazpi. Golf. Ha? Lalo pong maharani sa tuya ang bagyo. Asko lang tabi if anong declaration of suspension of classes kan daraga. Sige po, tahilingon ko sa mga post sa Facebook. Ilingon ta ha. Sabi ni Sir Joy Bahoy, may advisory na ngaya tabi ang CDRRMC. Alright. May text man si former Councilor Chito Baldo. Good morning, bossing. Chito Baldo, ikan ang tunay. Sabi sa advisory, kang CDRRMC as of 4 a.m. 4 a.m. tabi linuwas. Tabi ang CDRRMC tabi nagpaluwas kan advisory effects of trough of tropical depression Christine. Yan, Christine pati ang pangaran kan maraot na panahon. Apirmado po ini ni Saradayo Tunugari nga pero din mabasa. City Disaster and Climate Change Resilience Council also advises the following to basta yun na yan, madali lang ha. Talingon ko lang sa terminology digdi tabi na de ko nasusumini Sarada Yuton. Madali lang po basta po ito sabi ninda the CDRMO through its automated weather station and tandem station has recorded rainfall volumes equivalent to orange rainfall warning in Dita, covering northern barangays. The barangays Banyo, covering Albay District, and red rainfall warning in San Francisco, covering southern barangays in past 24 hours and are at yellow warning and orange rainfall levels respectively. Sa pag-antisipar da tabi kang rainfall na iyan na na-experiensyahan mga tugang ang rainfall advisory number 4 na pinag-issue kas bagong alas 5 nin aga, iyo po da tabi madala din pagbaha, lahar and rain induced landslides. Face-to-face classes in all levels, public and private schools are hereby suspended effective 5 a.m. today. All face-to-face classes may switch to alternative mode of learning. Araw kayo, clarify ko ha. May klase po sa Legazpi. Dahil man po suspension of classes. Igwa pong klase sa Legazpi. Tama, Sir Joy Bahoy? Dr. Joy Bahoy. Ang suspension tabi, ang pig-suspender, iyo po ang face-to-face. Ang pagpasiring kan mga estudyante sa mga eskwelahan. Iyan po ang pig-suspender, effective 5 a.m. today. Pero ang klase po, ipagpapadago sa paaginin alternatibong paagi kung paano magturo. Yan, pwede siyang synchronous, asynchronous pala. Yan, asynchronous. Pwede siyang ito mga modules, modular, o anong manabagay. Gusto sabihin tabi, ang klase padagos. Pwede siyang itong online. Padagos ang klase. Dahil pong suspension of classes, tabi, tang sinuspender man sana sa face-to-face.
So pagturo paran sa classroom kan mga paratukdo. Budak kan estudyante. So pagturo padagos gamito ng ibang mga alternatibo habang ang mga aki yaumpo sa harong. Habang ang mga teachers yaon man sa kunsain, pwedeng sa harong o kunsain sa school para po mapagpadagos ang pagturo sa mga aki. Yan, Legazpi yan ha. Tabi, Legazpi po yan ha. Clarify ko lang, ang suspendido po iyon face to face. Ang klase day po suspendido, ta dapat gamitan ni iba-ibang klaseng alternatibo na klase nin pagturo. Yan, okay? O yan tabi ang advisory kang Legazpi City. O, tabi sa paagi yan ni Acting Mayor Bobby Cristobal. BP, Po, Kamalig and Ginubatan, Kamaligin Ginubatan. classes in all levels, both public and private, are hereby suspended until lifted. Iyan. Sabi ni Paul Chino Garcia. Iyan. Kamaligin Ginubatan pa diya. Sa Kamalig Human at Opo. Inutang. Okay, so kumpare, so daraga day pag yung nailing. Day pa kung nailing. Okay lang Kamalig, Ginubatan, Legazpi, yan, Legazpi. Tabi. So daraga, halat-halaton ta siya ay si post ni Kwan. So kunigwa si Mayor Hausyan, John G. Hausyan, mga tugang nin lingko daw so kanya wall niya i-follow ta daw. Ang nailing ko na latest so kagsawa festival na posto. BP Pio Duran. Pio Duran. Okay. All levels man. Effective today. Pio Duran, all levels. So, probinsya pa rin, walang general, advisory. Day pa ko nailing. Day pa, no? Day pa kitang nailing. Okay. O, sige. Thank you pa rin, Day pa kikwan, day pa ki general na statement tabi. So, PDRMO, mga tugang, tabi, ano. Si Kwan bagang kwan mo niyan, ang acting, di ba? Si Engineer Baclaw. Tama pa rin? Engineer Baclaw, Engineer Baclaw. Apudan ta daw si Engineer Baclaw, tabi ano, balon ta daw na apudan mo niya na pagkaaga, ta-clarify ta daw tabi ini. Alright, madali lang palingal, tamay mga text. Meron na po bang order ang DepEd kapag may suspension of classes during emergencies, automatic meron na po okay. Salamat sa text Meron na po order ang DepEd na kapag may suspension during emergencies, automatic shift po sa EDM, alternative delivery mode. May training na po with regards sa education in emergencies. Ay wow. Sige po, very good. Salamaton po So automatic pala niya. Daraga po, suspendido. Mga tagaligaw, wag umasa masasaktang lang suspension of classes. Mga natong aday pa, alat-alat mga natong na sa mga tao. Di ko dadudumog. Alright, sige. Pulang di po may suspension. Wala pa po kaming nailing. Di pa po kaming nailing na post sa social media. Di man pwede online ang rehearsal sa hataw. Ma'am Ruby, good morning. Suspended man ang college. Bata may hataw sa aga sa bio. Di po, so elementary kung man sa na. Di po, ang dapat magkuang suspension tabi so bio administration bio administration makaya po tabi kay Mayor Crisel kung may suspension of classes sa digdi sa tabako baka kaya masuspend sinda kung nasa school na ang laog kan mga aki. Salamat po. All right, sige, good morning. Apot ko lang tabi kung ang bio may pasok. Wala pa kaming nailing tabi na social media post. Alat-alaton ta. Daraga, okay na to. Ang daraga suspended na po. Good morning. Good morning, sir. May klase po sa eskwelahan nyo. Alright, sige na po may localized suspension po kita. Ika po kita localized suspension. Okay, yun tabi. Good morning. Wala pong magawa activity. Magagawa activity sa Legazpi Port Fiesta. Yung so Legazpi Port Fiesta activities, ang day po dyan pwedeng suspenderon, sumisa para sa mahal na Diyos. Pero po so ibaba ka po, suspenderon yan tamauran, araw kan so parada, di ba? So parada, so parada, so maritime procession, yan. Iba pang procession tabi,
Baka masuspender yan. Pero halatong tatabi ang official statement ni Father Maui Murillo. Kasi na po mother decision ka yan. Mga tugang kung ano tabi ang gigiribon sa mga fiesta na mga outdoor activities. Digdi po sa Legazpi City. Alar Mario nasa linya. Good morning, Paringal. Thank you so much, Padre. Good morning. The best si Acting Mayor Bobby Cristobal. At least dahil na napasubo sa mga estudyante, may nagkapirang nahiling akong estudyante, ratabon ko ta. Ito po, na. At least atab so advice. Okay. Anyway, ingat lang tabi sa mga motorista. Ngunya na matindi suran ka so banggi, medyo malnas ang tinampo, lalo ining ongoing na road widening dili sa aling umapon padalaog sa barangay Maslog. Medyo madugi ang nagkampirang parte digdi, kaya ingat-ingat na lang tabi sa mga motorista. Grabe so epekto tulos kan uran. Pero inawingon yan kampante na naman ang sitwasyon kan panahon digdi pa di sa luwas. Pero madampog talaga ang palibot sa this moment. Kaya expected na talagang mauran ang maghapon. Sa iba pang informasyon, padagos man ang preparasyon ko niyan kan simbahan sa mga sementeryo. Sampulong aldaw na sa Nabaga, Todos Los Santos na. Kaya sa mga sementeryo, yaon naman ang mga inisyal na pagpapalinig kan kanya-kanyang parokya para antisiparan ang nagadang-adang na Todos Los Santos na madali na naman. Kaya sa ngunyan pa naman ang simbahan, parte ini kan pinagandaan, pati naman ang mga barangay council, lalo sa mga lugar na may sementeryo para mabantayan ang pasi orden pag-abot kan Todos Los Santos. Marami ang talk. Pare, yun yan ang informasyon. Digdi Southern part kan Legazpi. Monitoring lang kita. Alar Mario. Sigidi. Thank you, Paringal, sa report. Uliton ko lang po, may mga ang localized suspension tabi in effect na ngunyan. Pero ako kung ako sa Indo po, dyan sa mga lugar na daimang nakipinaluwas pang advisory an alkalde, kamo na po magdesisyon ng mga ang pinaka-importante po ang safety kan mga aki. Kung mauranon, kung baha, dahil na po nindo pagpalaogan ng mga aki. Dahil na pagpalaogan nindo yan na mga aki. Importante tabay sa safety ninda. Makaabot man sa eskwelahan kung durumog na o kung bako man, mga tugang pagulikan, baha na sa mga agihan kayan, matakula tabing problema. Pwede po yan. Kita na mismong mga magurang ang magdesisyon kayan. Okay? Ang mga bareta po, susunod na. Makalipas lang mga tugang ka nagkapirang mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si FEM wala ng iba. Serbisyong imperial malalauman ta. Si FEM imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial terminan niya tong malalauman. Si FEM imperial na pagdabaan ko langi. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Happy birthday po kay City Administrator and former City Councilor Jim Andes. Yan ha. Sa Satuya Tabing City Administrator and dating City Councilor Jim Andes, happy birthday. Sabi po ni King Reginaldo Budali po yan sa DCGB. Alas 6:07 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw, suspension of classes, ipinasunod ka nagkapirang local government units, sigdi po sa probinsya Kanalbay. PBN Broadcasting Network ginibo ang sinyo handog pasasalamat kan DCGB kasuhapon sa ika-66 na taon na anibersaryo kay ni cerebral palsy pinaliwanag kan sarong pediatric neurologist diplomate sa PBBM binaten bagong presidente asin vice presidente kang Indonesia. Private armed group dapat na marumpag bago ang eleksyon sigon sa COMELEC. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu inakusaran ang Hezbollah na responsable sa pagbalo na pagadan sa iya. Business News, chicken inasal tinanggal bilang best na pagkaon kan Pinoy. Health News, daing ligtas na level sa lead exposure. Detalyes ngunyan mga tugang kan mga bareta, suspendido po ang nagkapirang klase sa iba-ibang mga munisipyo sa probinsya Kanalbay. Enot kay ng alkalde kang Legazpi na si Acting Mayor Bobby Cristobal nagpaluwas din suspension of classes sa face-to-face. Alagad, magapadagos ang pagtukdo kan mga paratokdo asin estudyante sa paginin iba-ibang klaseng
estilo para mas mapagdragos ang pagtaunin informasyon sa mga sa saindang mga estudyante. Ang face-to-face iyo ang suspendido alagad kinakaipon magkaigwan ng alternatibong mode of learning sigon sa advisory kang City Disaster Coordinating Council. Mantang pirmado iyan kan acting mayor kan Legazpi. Kasabay man na suspendido ang klase sa mga munisipyo kan Kamalig, Ginobatan, asin Piodoran. Mantang pedagos pa pong pinaghahanap kan DCGB News ang iba pang informasyon para sa suspension of classes sa iba pang mga munisipyo sa probinsya kan Albay. Nagpahayag po ng pasasalamat si PBN Broadcasting Network Executive Vice President asin DCGB Station Manager Glenn Barcelon sa kabos na seniors and supporters kan DCGB sa ginibong handog pasasalamat kasuhapon bilang parte kan ika-66 na founding anniversary kang istasyon. Sigon kay Barcelon, taon-taon na magkairibahan giraray asan gabo sa paagi kan handog pasasalamat bilang parte kan pasasalamat kan DCGB dahil sa paglaog kan 66 na taon kaini. Nayaon ang DCGB asin padago sa pinagtatang pinagsuportahan kan mga Legaspeño asin Albayano. Ipinaabot man ni Barcelona ang sayang pasalamat sa gabos na advertisers asin sponsors kasabay na ang mahal na Diyos sa dakulang oportunidad na makapagtaon ng serbisyo sa publiko sa laog nin sobra sa 6 na dekada. Gadan ang sarong persona pagkatapos sa tigbason ini kan o saksakon kan sa iyang tugang duman sa Piodoran Albay. Sa initial na report na nakuha kang DCGB News susog sa konfirmasyon kan punong barangay Digdi sa paagin ni punong barangay Fernandez. Napagaraman na ang nguhod na tugang sinurong kaini o dinuman kaini ang sa iyang matuang tugang sa sendang harong asin nailing na sa nang biglang pinalsok ang ilaw sa laog kang napalsok ang ilaw sa laog kang harong kaini asin duman na riparo na nagkaigwan hindi na iskaramosa asin pinagtutubudan na duman tinusok ang tanguhod na tugang an sa iyang matuang tugang hanggang sa ini maideklarar na gadan. Sa ngunyam, padagos pang investigasyon kan PNP may kinaraman digdi. Mantang susog sa pahayag kan sinabi ng punong barangay, day pamaaraman kung anon ibang motibo kung ginibo o kaya susog sa pahayag kan punong barangay, posible ng motibo iyo an iwal sa daga. Alagad ini, kinakaipuan pang maberifikar kan mga otoridad lalo na kan pulis sa saindang gigibuho na investigasyon. Sobra sa 1.1 milyon pesos na kantidad ng illegal na droga na kumpiskar kan mga otoridad halay sa sarong high value target individual sa barangay Kamambugan, Daet, Camarines Norte. Sigon sa Police Regional Office 5, ang suspitsado na midbida na si alias Laika kung sa inako sa iyang posisyon ang sarong bugkos asin 11 nin sachet nin pinagtutubudan na syabo na may gabat na 165 gramos. An matrayumpong operasyon resulta kan pagtatarabangan kan mga personalis kan Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit as in Daet Municipal Police Station, katawang ang PDEA Regional Office 5, ang nadakop na persona ang nasa kustudyang unyan kan Daet MPS para sa magkakanigong disposisyon. Padagos ang mga bareta, mga tugang, report kita hali po dyan sa luwas. Kasabay ang bareta kan Mega Force Patrol sa paagi po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Gabos na barangay, 44 mga barangay sa Ginobatan papasyaran kan Comelec, sigon kay Election Officer Rodolfo Ramirez, kung saan ang katuyuhan mag-demo sa publiko, kung paano ang pagboto gamit ang ACM Automated Counting Machine. Basado sa Election Officer kan Ginobatan ng aram niya, gabos na Election Officer sa mga training muna, duman sa Manila, mantang pagkatapos pag-uruli ninda, sa mga respetibong area of responsibilities ninda, matindi ng trabaho ang sa indang gigibuhon ang pagburo barangay para ipahiling sa mga tao sa mga barangay kung paano i-operate as in paano gamiton sa pagboto an automated counting machine sa 2025 election. Handa na ang gabos
tangani na pagabot man ka na eleksyon, haros preparado na magin an mga nasa barangay kung papano ang pagboto gamit ang nasabing machine. Sa ngunyan, iyon na lang ang pinagahalat ang instruction kan Comelec Office sa Manila, Central Office kung ano, an nuarin an sa indang pagpuon kan training asin ang pagburo barangay. Uyan tingog kan election officer kan ginubatan. Kasi lahat po ng barangay pupuntahan namin para mag-demonstrate kami kung paano pumunta. But for now, meron kami flyers na pinamimigay na sa mga tao. Tapos lang namin itong i-hearing hanggang sa Friday. Election Officer Rodolfo Ramirez kan ginubatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Pinuunahan kan nakang Prime Water Daraga Albay ang pagsalidan nin mga pipe sa munisipyo para mas mapakaray ang serbisyo kan tubig. Sigun ini kay Daraga Mayor John G. Hausyan kung saan sa iyang sinabi na dahil sa depektibong pipe, dai nakakabulos din matanos ang tubig sa mga harong sa malalain na barangay. Sinabi kang alkalde na basa sa doon na resibin ng informasyon. Marhay ang estado kan source nin tubig alagad ang mga leaks na sa tubo ang iyo ang nakaapektar sa serbisyo kan mga Daragenyos. Sa pagkipag-oron niya sa water provider, posibleng bulan daw nin Pebrero 2025 matatapos ang patrabaho asin piglaoman na magayon ang serbisyo kan tubig sa Daraga Albay. Barangay appointed officials ipapasabay man kan sanggon ang panlunsod kan Legazpi na mabeneficiaran kilibre nin medical o serbisyo medikal. Karen Ala ang may detalye kan report. Kung mga barangay health workers, service point officers, barangay nutrition scholars, as in sanitary aides ang sasakubon, dapat gabos na mga barangay appointees arog kan barangay tanod, barangay secretary as in treasurer, isabay naman na dapat makaresibik yung mga libreng medical na serbisyo. Bago ini na pagkasurunduan, inian itig special sa ginibukan na kaagisa ng aldaw na committee ring kan sanggo ni ang panglungsod kung sa presente si Legazpi Councilor Sunshine Imperial, kaibahan si Dr. Mike Alan kan Legazpi City Hospital, asin kan mga iba pang personahes hali sa Department of Health Bicol, City Health Office, asin City Planning Division. Ang ururon sa committee hearing, may kinaaraman sa pagtao libreng medical na serbisyo na dapat maski puro paano makaresibiman ang mga nasa serbisyong ini sa barangay, apero sana kan mga BHW. Sa ginibong committee rin kan committee ba sa salud asin sanitasyon, napagkasurunduan pa na kung ang mga naunambitan na servidor, mapamedikal, libre na dapat ang pagpakumpit blood count, x-ray, urinalysis asin blood chem kan mga ini. Halagad sa pag-avail naman ka ini, sarong beses na sana sa sarong taon ang mga ini, mauunrahanin siling na serbisyong medikal dahil saan pondo digdi papagkasaon siya na sa kayang ipasilitar kan City Hospital as in City Health Office. Mientras tanto, nakatalaan pa na magkaigwan ng second committee hearing para digdi ngani na maraman pa kan komitiba kung ano pa ang pwedeng idaragdag, ibarago sa planong ini, kaibahan ang mga personayat hali sa mga opisina pansalud. Karen Ala, DCGB News. Ang cerebral palsy ang sarong kondisyon sa mga kakian na nakaapekto sa paghiro, postura asin koordinasyon sa lawas na resulta nin congenital anomaly na dahil sa naapektaran kan sinda pigbabados pasana kan sendang mga ina o kan sinda inaki. Inang paliwanag sa Radyo Klinika kan DCGB ni Dr. Leslie Ann Bosotros, Pediatric Neurologist, Diplomate, PPS, Bicol Chapter Fellow, Child Neurology Society of the Philippines. Sayang sinabi na nakaapekto ang naging lifestyle kan mga ina, mantang sindaan bados o nagbabados. Kaibahan na ang naging bantad sa mga toxins and drugs, mantang posibleng magkaigwan in siring na kondisyon ang mga aki na namundag na premature o less than 37 weeks pagkaaki kay ni. Sigon kay Doktora Bosotros, ang siring na kondisyon dahil man nahiling sa newborn screening, alagad posible mahiling ang sintomas arog kan pagbabago kan postura, pagtagas kan mga bitis, problema sa paghiro, pirming naulog ang
liog, asin andai, nakakatukaw o nakakakamang pag-abot kan 6 hanggang sagod 7 bulan. Katagod ka ini, pigrekomendan ni Dr. Busotro sa mga magurang na yung kaso mahiling kansiring na sitwasyon ang sa endang mga aki o mahilingan kansiring na sitwasyon ang sa endang mga aki na may edad na 0 hanggang 2 years old. Dahil na ini paghaluyon asin tulos na magkonsulta sa doktor asin eksperto para mabawasan ang sintomas na namatean asin maibitaran ang iba pang komplikasyon para magkaigwanin magayon na kalidad ang pamumuhay kan mga aki na may cerebral palsy. Bareta, mga tugang sa Lado Nasyonal, makalipas lang po kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka pa sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko,
responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa Lando National. Official pong pinaabot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sa iyang pagbati sa bagong presidente as in Vice Presidente kang Indonesia sa iyang pag-atender sa inaugurasyon kasuhapon sa Jakarta. Sa social media post kan Presidente inamaw kainan bagong tukaw na sa pwesto na si Presidente Prabowo Subianto as in Vice Presidente Gibran Raka Buming Raka sa saindang inaugurasyon bilang founding member kang ASEAN. Sinabi kan Presidente na ang Indonesia ang saro sa mga pinakahaloy na partner asin haraning amigo kang Pilipinas sa rehiyon. Sa giraray na inapirmar kang Presidente ang pagpapakusog sa bilateral relations kan duwang nasyon asin Indonesia sa okasyon kang inaugurasyon asin ika-75 anibersaryo kan diplomatic relations sa masunod na bulan. Tinawan doon ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dapat nang marumpag ang mga private armed group bago magpuon ang taon 2025 na midterm elections. Sigon kay Garcia, posible na magamit kan mga politiko ang private armed groups para magpawagas nin takot o takuton ang mga namanwaan. Dahil man may hiling ang totoong resulta kan boto kung takot ang mangibabaw o takot ang mangibabaw sa eleksyon. Pebrero 11 sa Mayo 10 as in campaign period kan senatorial candidates as in party list group. Marso 28 sa Mayo 10 man ang para sa House of Representative, Parliamentary, Provincial, City as in municipal candidates. Mayo 12 ang mismong aldaw kan eleksyon. Nagpagiromdom si Senador Bongo sa publiko na ang simpleng paghinanyog o pagdangog sa sarong paagi nin pagpapahiling nin malasakit sa kapwa. Sa satuyang nasyon sigon sa iya, bako na masyadong pinag-urunan ang may kinaraman sa mental health concerns. Sarong dakulang rason digdi yung social stigma o takot na baka mahusgahan o apudo na baka may diferensya sa pag-iisip. Day aram kan kadaklan kung sisay ang pwedeng tamaan kan sinabi ng mental illness. Sigon kay Senador Bongo na chairman kan Committee on Health, ipinaglonsar kay ni kaso uminaging aldaw ang sarong online campaign bilang suporta sa mga nagaagi nin magagabat na sitwasyon siring man ang may kinaraman sa mental health concerns. Pagiramdom kay ni na dapat ay paghusgahan ang sisay man na persona na yung gustong mag-share kan sa indang problema asin siring man tawan ka atensyon ang mga persona na nangaipo kan tabang kan sa indang kapwa may kinaraman digdi.
Iba pa niya itong bareta, nangapunan po si Presidente Ferdinand Marcos sa gabos ng mga stakeholders sa academic sector na aktibong maging parte kan implementasyon kan academic recovery and accessible learning o ARAL law. Apelasyon kang Presidente sa mga paratokdo na day paghusgaran sa butonin marhay asin turuanin marhayan mga aki na masairarom sa programa. Dapat man na magpautob ng teaching methods ang mga ini na magsisimbag kung ano ang pangangaipukan hobenes. Sigon sa Presidente, dakulang papel na kan magiging mga paratokdo, maggurang asin iba pang education stakeholders para sa totalmente asin matrayumpong implementasyon kan programa. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal sa paraning distribution and holiday bonus. Dakul na daw na Pilipino ang natitintara na magbakalin mamahalo na regalo, magarbong pagtiripon at sin magarbong biyahe o travel sigon sa sarong financial planner na si Mariel Bitanga Quintanar. Sinabi ni Quintanar na ngunya na oras para labanan ang tulos na kaugmahan asin gumibon ni wais na mga desisyon gamit ang nakukuang bonus. Tinawanin doon ni Quintanar na ang mga holiday bonus di dapat basta na sanang mawara ang utang o pabigla na pagbakal. Imbes kay ni importanteng tawanin prioridad ang pagbakal kan mga o pagbayad kan mga utang na mas halangkaw ang interes, pagtipon para sa emergency asin pangangapital o investment para sa futuro. Manunutaran, gabos na datos, halos 33% kan mga Filipino ang daing savings base sa pag-aadal kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Tinawanin doon ni Quintanar na importansya kan pag-aksyon sa gap na ini bago sumabak sa paggasto sa pagkatapos kan taon. Nagtao man siya ng abiso may kinaraman sa pagpugol nin paggastos kung nadidifisilan sa online shopping, utang sa credit card, tanggalon ang mga app na ini, i-unfollow ang mga influencer na nag-promote nin sobrang paggastos asin iwasan na matrigger ang mangingganyer sa imo na mabuhay nin sobra sa iyang makakaya. Alas 6:30, oras mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024. For DOH, FDA, CFRR permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang duman sa Tel Aviv, Israel, inakusaran po ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang grupong Hezbollah dahil sa pigasabing binalo siyang gadanon gamit ang drone matapos atakihon ang sayang harong sa Caesarea, Israel. Sigon kay Netanyahu, ang pagbalo na gadanon sindakan sayang agom kaso hapon sarong dakulang pagkakasala. Pinahimutikan man kan Hezbollah ang sahot ni Netanyahu. Nagsilyab ang mas matinding gyera kang Hezbollah sa Israel matapos magadan kan Israel ang leader kan mga militanting grupong Hezbollah na si Hassan Nasrallah asin Yahya o Sinwar kan Hamas. Wara an sa endang harong o sa endang harong si Netanyahu kan mangyari ang nasabing pagbalo sa buhay mantang wara manin na rehistrong nalugadan gikan sa pag-atake kan Hezbollah. Sigon man kay Israel military spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari, ang na-intercept ninda ang tulong drone na ipinadara kan Hezbollah gikan sa Lebanon. Ani katulot tuminama sa sarong edifisyo sa Caesarea mantang pigbalo na puntiryahon ang Prime Minister sigon kay Hagari. Sinabi man ni Israeli Foreign Minister Israel Katz na ang drone attack na ginibo sa harong ni Netanyahu patunay kantunay na kolor kang Islamic Republic. Inakusaran man ni Katz an Israel o an Ira na pigasabing pundaran kan evil axis sa rehiyon o evil axis sa rehiyon. Iba pa niya itong mga darakulang bareta, mga tugang sa negosyo sa Pilipinas. Business News. Tinanggal po ang best dish sa Pilipinas na chicken inasal base sa pinakabagong top 100 Filipino food ranking kan Taste Atlas. Ipinaluwas kan Taste Atlas ang listahan kan best rated Pinoy dishes kan Oktubre 16. Nako ang chicken inasal na 4.5 stars na ilinadawan kan Taste Atlas bilang unique Filipino grilled chicken dish na gikan sa Bacolod asin bilang signature dish kang Visayas region. Nagsunod ang chicken inasal, ang lechon
Lecheplan, buffalo asin lumpiang Shanghai, laog man sa listahan ang sinigang na urig, tortang talong, lechon kawali asin Bicol Express asin arroz caldo. Kwan pala yun. Sorry, hindi ko na basa kimaray. Tinanghal pala. Tinanghal bilang best dish sa Pilipinas ang chicken inasal base sa pinakabagong Top 100 Filipino Foods Ranking kan Taste Atlas. Minidbid ang chicken inasal. Yun man ang ganda. Rayon man talaga pagtaga kaon-kaonon ang chicken inasal. Nakalaog pala ini sa pinakabagong Top 100 Filipino Foods Ranking kan Taste Atlas. Ramon ta daw mga tugang ang health news kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ngunyan International Lead Poisoning Prevention Week. Ibinahayag ka mga health experts na daing safe level ng lead exposure. Sigon sa World Health Organization WHO, dapat nabantayan ang mga early signs of lead exposure para preventaran ang long-term impacts kini. Kasabay digdi sinabi kan WHO na mga atab na sinyales kan lead exposure, iyo ang mga minasunod. Behavioral changes o pagbabago sa pag-ugali, kulog nin payo, anemia, vomiting as in renal issues. Tinawanin doon ka mga eksperto sa salud sa WHO dan maliwanag na futuro o better future begins lead-free. Healthcare News Base, Mardela, Dainiba. Alright, thank you Paring Mar sa mga baretang yan. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Aramon ta po ang latest forecast. May kinaraman po sa tropical cyclone na si Christine. Hali po dyan sa Pag-asa DOST kasabay mga tugang si Miss Alexis Rivivar. Miss Alexis, good morning. Go ahead. Yes po, Sir Henry. Good morning po. At sa mga parahinayod pa sa DZGB, bale po ang latest po dito kay Tropical Depression Christine. As of 5 a.m., itong si Tropical Depression Christine ay nagdaog na sa Philippine Area of Responsibility at huling namataan sa layong 1,050 kilometers sirangan ng southeastern Luzon. Ang lakas niya sa ngangon niyan ay umaabot, ang lakas ng hangin ay umaabot ng 55 kilometers per hour near the center at ang pagbugso ay umaabot ng 70 kilometers per hour. Ang kanyang movement or gumagalaw siya ng west-southwestward sa bilis na 30 kilometers per hour. So, inaasahan natin na itong si Tropical Depression Christine habang nasa dagat ay lalakas pa sa mga susunod na araw. Ang sa forecast natin, magiging tropical storm siya ng ngayong hapon at mag-intensify into severe tropical storm by Wednesday ng madaling araw. Ito. Bali po sa latest po na update dito kay Tropical Depression Christine, patuloy po nating antabayanan ang ating Tropical Cyclone Bulletin na i-issue mamayang 11 a.m. po. Miss Alexis, yung, Yes po, sir. yung Catanduanes lang ang may typhoon signal, tama? I-verify ko lang po, sir. Pakitsika daw tabi kung may typhoon signal na ang Catanduanes. Ay, opo. Yung Catanduanes lang po. Opo, Catanduanes lang Subong Bicol Region dahil pang typhoon signal. Opo, wala pa po. Opo, okay. Pakiulit daw po kang coordinates niya, hindi si Christine. Opo. Yung location po niya na ay 1,050 kilometers east of southeastern Luzon ay nasa 13.6 degrees north at 133.9 degrees east. Ayun, oo. Mainit na baga, nagluwas na pong aldaw. Bako daw po iligero, very inviting tabi sa maraot na panahon tabi. Ano yan, Miss Alexis? Opo. Bali po, dahil lumalayo pa itong si Christine, ay yun nga medyo ano pa ang ating aldaw, nagpapakita pa, pero sa mga susunod na araw, ay asahan natin na magiging mauran po. Opo. Hanggang no rin po niya to pigasan ang pag-uran, boda magiging harani si Christine ta. Sa kwan baga po, 23 and 24, piyesta po digdi sa Legazpi Port, sa Legazpi area.
Opo, bali inaasahan po natin na itong epekto ni Christine ay mamamatian pa as much as hanggang sa 25 po and 26. 25. Oh. So, kuan parang halos buong simana mauran po sa satuyang syudad, ano? Opo. Ayun. Okay. Thank you, Miss Alexis, sa forecast mo yan na aga. Opo. Ganun po, sir. Opo. Bye-bye. Thank you so much. Yan po ang latest mga tugang na report sa Kamugtakan Kampanao. Mga tugang oras natin, 6:44. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, yan po ang GB News Express. GB, darakulang o kaya garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa serbisyo publiko, subok na ini. Tunay na matinabangan si Atty. Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa albay, Congressman Atty. Jill Bongalon. Atty. Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya si Kong Jill Bongalon. Pais ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kong Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas
Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik po kita sa programa, Mayapod. Hello, good morning. Hello, good morning po, sir. Good morning, sir. Ano po may paglilingkod? May hapot lamang po, tabi. Opo, ano po yon? Ano, sir, suspendido po ang klase? Saan po? Hindi sa Legazpi. Iga pong suspension of classes, so face-to-face tabi ang suspendido. Pero so, pagpadagos po kan pag-adal kan mga aki, may dapat may magibo sa pagin ng ibang alternative mode of learning. Iya po. Ano Iya po? po. All level po yan, sir? Ano po? All level? Opo. Nakasurat po duman sa advisory. Iya po. Salamat po. Basta po, so face-to-face lang ang suspendido po. Opo, salamat po, sir. Sige, tabi. O yan. Yan, tabi. Base duman sa naging Henry M. advisory. Morning. Kan Legazpi. M in the morning. Pero mainit, nagluwas na ang aldaw Kamu tabing mga nakaantabay diyan, nagluwas na po so aldaw. Tama. Tanailing ko dito sa bintana kang nasa third floor kaya ang samuyang announcer's booth. Nagluwas na po mga tugang aldaw. Ayan, mainit ng aldaw. Alright, bueno, 10 minutos bago po magabot ang alas 7 nin aga. Ano ang latest mga tugang sa politika sa Legazpi? Kan sarong aldaw, kan Sabado, garo hapon na Sabado, igaw mga tugang kiilinuwas na press statement o press release, no? Si Attorney Romulo Macalintal. Si Attorney Macalintal, iyo po ang legal counsel mga tugang ninda Governor Rosal as in Mayor Geraldine Rosal. Ini po may connection sa pag-file nin Certificate of Candidacy kan mag-agom. Para Mayor si Mayor G, para Gobernador, mga tugang si elected Governor Noel Rosal. Ano ang latest mga tugang sa bagay na iyan? So COMELEC, so Commission on Election, tabi, igwaki linuwas na, igwaki sindang resolution, mga tugang na nagpo-prohibit na may posibilidad na sa mga kaso mga tao tabi na dismissed from service by the ombudsman, mga tugang, baka tabi kansilaron ang Certificate of Candidacy. Nya tinamaan baga kay ni si Mayor G buda si Governor Noel. Pero sabi kaya kan title kan press statement na ilinuwas ni Attorney Macalintal na pig-post mani elected Governor Noel Rosal sa tabing social media. Siguro dakul na nakabasa kay ni ta Sabado kung hapon na basa ini. Dahil man madiskuter na hapon ta wala man kami kikuan, wala man kami programa. Puda, yaong kami duman sa Ayala Malls para po sa Samuya tabi na duwa baga nagputukan Sabadong istorya.
susugman sa post ninda si Governor Grex Lagman, mga tugang, puminutok man Subareta na ini-suspender. In taon-taon, bak ang tabayanan ninduta, baka gusto tang haputon, mga tugang, ang Governor kang Albay, kung ano pa istudya ka ito, buda, ano yan, kaya namang masyadong detalye kung ano pang perang duration, perang bulan ang suspension tabi. Pero balikan tayo ng issue. Diyan na yan taon-taon duman sa ang hapot program. Ang title kaya kang press release na linuwas ni Atty. Makalintal, susugpo sa post ni elected Governor Rosal, iyo ang titulo, SC, gusabihon, Supreme Court, ask to stop COMELEC from canceling. So, Korte Suprema daw, pinaghagad ngaya na punduhon ang Commission on Election sa pagkansila from canceling of COC of candidates dismissed by Ombudsman with pending appeal. Yan, ha? Ang titulo, basahan ko po sa English na ang Supreme Court ngayon, SC, asked to stop COMELEC from canceling COC of candidates dismissed by Ombudsman with pending appeal. Yan. Kung sabihon, mga tugang ang tenor kang petisyon ni Atty. Makalintal duman sa Korte Suprema, pinagahagad tabi na punduhon ang Commission on Election na kansilaron ang Certificate of Candidacy kan mga kandidato na pinag-dismiss daw kan Ombudsman. Iyo po, kaya ini naka-submit duman mga tugang sa Korte Suprema, tanganin sa Korte Suprema, iyon magpaluwas in decision digdi. Ta sabi nga ni sa last sentence kang press statement, tabi press release ni Makalintal, sabi sa last paragraph, ang pigaagad din dayo ini, Rosal asked the Supreme Court to conduct a special raffle of this petition in order for the court to take immediate action on his prayer for the issuance of a temporary restraining order o status quo ante-order directing COMELEC to cease and desist from implementing its said resolution number 11044-A, page 37. So pagkasabot po ko po digdi sa COMELEC resolution, mga tugang inexplikar tabi ni Attorney Makalintal, ang iyan ang resolution na iyan, so nagsasabi mga tugang na mga tao na dismissed kanong ombudsman, iyon yan, may posibilidad tabing dai maisabay sa listahan, sa balota, official ballot. Kaya ito mo yan ang gustong pugulan mga tugang kan kampo ni Governor Rosal. Oni po ang English ta. Ako, di ba ko magbikol ki direkta ta, baka mapasala ako ta. Baka di man ako nag-adal ki abukasiya. English, basta unta sa English tabi sa first paragraph. Governor Noel Rosal of the province of Albay asked the Supreme Court to stop the Commission on Elections from enforcing its resolution number 11044-A, which bars a former public officials like him who has been dismissed in an administrative case by the Office of the Ombudsman with accessory penalty of perpetual disqualification from holding public office, even while his appeal is pending before the Court of Appeals. According to the COMELEC,
The said resolution was issued to harmonize Section 12, Article 1 of the of the Omnibus Election Code with existing laws and jurisprudence in disqualification cases by referring to its law department all petitions for disqualification of candidates with perpetual disqualification. Yan, so nakapalaman palan dyan, mga tugang sa resolution kan COMELEC 11044. Ito ang obheto, mga tugang kan grupo ni Governor Rosal, ni Mayor J. Rosal, the elected Governor Rosal and J. Rosal, mga tugang na pundohon kan Korte Suprema. Tama pagkasabot ko. Di ba? Ito ang point. Kung natata si Attorney Makalintal ang sa indang abogado, hinagad sa Korte Suprema. Napundohon ang implementasyon ka itong resolusyon na ito. Mga tugang nasapagkan sila kang COC nin mga kandidato na wara ni hinali, suspended or dismissed by ombudsman with pending appeal. Taso kaso pala po ni Governor Rosal and Mayor G, naka-pending ito, nag-submit sindaki appeal, mga tugang sa Court of Appeals. Kaya lang hanggang sa ngunyan, di pa man po mga tugang ilinuwas na desisyon ang Court of Appeals. Kaya nagdirekta sindaduman sa Korte Suprema. Korte Suprema. Dumirekta sinda sa Korte Suprema, tanganing pugulan ang COMELEC may kinaraman digdi. Nasinda, dapat mga tugang mas na mahali ang pangaran dumantabi sa official ballot na duman baga ang bubutuhan ta mga tugang tama ba ang term ta? Itong official ballot na ito, duman kita mabuto kung isang gusto tatabi na mga kandidato. Yan, ha? Sa 39 pahina in a 39-page petition for certiorari. Ang nadangog ko kay iba kay ni certiorari. So nadangog ko man na iba, certiorari. And prohibition. Rosal, through his lawyers, led by election lawyer Romulo Makalintal, argue that existing jurisprudence or decision of the Supreme Court and even existing COMELEC policy have been very consistent in previous elections that the said penalty of perpetual disqualification applies only once the decision of the Ombudsman becomes final and executory. On September 4, 2024, Rosal received a copy of Ombudsman June 2024 resolution dismissing him from service. He made a timely appeal of the said resolution before the Court of Appeals on September 16, 2024. Yan. Docketed as CAGR number 185892, now pending with the Court's 17th Division. Hence, said Ombudsman decision is not yet final and executory, susog sa indang appeal, duman sa indang prayer, duman tabi sa Court of Appeals. While the order of dismissal is immediately executory, sabi kan statement ni Makalintal, the penalty of perpetual disqualification as held in various cases and COMELEC on policy, citing in 2013 case of Halosos versus COMELEC, applies only in case of final judgment and in criminal cases and not when the Ombudsman decision is pending appeal before the Court of Appeals or Supreme Court. Yan. Okay? Sabi digdi, Makalintal submitted as part of Rosal's petition a copy of
an opinion of the COMELEC's Law Department dated April 20, 2016, citing said Halosos case stating that the power of the COMELEC to bar from running for public office those suffering from perpetual disqualification shall be by virtue of a final judgment or the judgment of the ombudsman has attained finality. Ayan tabi halaba kaya po sa pre-statement, buda kwa naman kita, nakalampas na kita ki 3 minutos mga tugang sa alas 7 bareta. Pero in a nutshell, suggest mga tugang kang kwan, suggest tabi kang informasyon na ilinuwas husog sa post ni Gob Rosal, asin po ni Atty. Makalintal na sinda nagsubmit ki petition duman sa Korte Suprema na pigahagad sa COMELEC na punduhon ang pag-implementar kay ito tabi na pagkansila kan COC nin kandidato na dinismissed from service kan ombudsman. Na yung baga po so naging eksperyensya ninda. Naging eksperyensya ninda. Okay? Kaya sabi nga ni dumban sa sa nabasa ko pang iba panakwan. Kaya ang hagado ninda po sa Korte Suprema itong pag-issuein temporary restraining order or itong status quo anti-order. Tangani sinda mga tugang na daipo apiktaran pag-abot kang eleksyon. Sergio Riray. Yan pala man kaya daw ako. Yung mananggat ka. Duan-duan na dadangog kong pronunciation kaya niya. Thank you tabi Attorney Minang Villamor. Duang na dadangog kong pronunciation kaya ni. Tabi, thank you tabi, amiga. Di ba? Ayun yan. Ang petisyon na isinubmit mga tugang sa Korte Suprema. Alat-alaton ta iyan. Regardless kung anong mampong desisyon kaiyan, bata ang printing of ballots baga dapat gayud tapos na sa Disyembre o Nobyembre. Kaya ngunyam pa sa nang atab, ay ngunyam pa lang na anong ngunyan, Oktubre, nag-file na tabi sa nakan sinabi ng petisyon. Sergio Riray. Alam mo na makakibadon mangkidilay ni Attorney Minang pala na mga mga legal terminologies. Iyo po ang sabihin ka ito, mga tugang na petisyon na isinubmit sa Korte Suprema. Okay? O yan. Kamu na pong bahala kaan. Kaya kita mandigdig. For information kita sa satuya. Ano ang latest? Ito po ang latest. Mga tugang sa kaso ninda Governor Rosal and Mayor G. Rosal. Yan po ang latest sa inda. Kaya, ito ang informasyon na ilinuwas ninda sa publiko, yung mampon sa tuyang ang halatunta, anon magiging desisyon mga tugang kan Korte Suprema. Sa sinabi ng petition, tanghapot man talaga kaya, makakasabay daw ngaya sa balota ang pangaran ni Governor Noel Rosal. Ang pangaran ni Mayor. Tas Mayor G baga, di man siya nahali sa iyang pwesto, parte kang so disqualification. Tanagakuha po siya ng temporary restraining order sa korte. Di ba? Kaya po naritin siya as mayor. Kaya lang, ito po na tinamaan siya duman sa suspension tabi. Yan ang kaya. Kan suspension iyan, nagsunod sila sa suspension, mga tugang. Ano mangyari sa indang pag-file in COC? Pagkakasabay daw iyan. Actually, na-interview ko ka iyan si Kwan. Review ko, ito, saan hapot? Review ko tabi iso Kwan. Review ko tabi iso, yan. So, interview ko kay attorney, sigani so COMELEC chairman, Erwin Garcia. May interview ako sa iya ka nagpa-Manila ako eh. Okay? O yan na muna tabi kaya kita man ng mga Legaspenyo, mga Albayano o sisay man dyan, kalaban sa politika o kasurog tabi sa politika, halatunta. Ano po ang latest, ano ang magiging desisyon kan korte sa petisyon na isinang-at mga tugang kan kampo ni Rosal sa pagipukan sa iyang abogado na si Attorney Romulo Makalintal. Bareta alas 7 susunod na, overtime na kita, 7 minutos na. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik pa ako sa ang hapot, babalikan taman sa suspension kay Governor Grex Lagman.
sa sunod pong programa. Makalipas lang Kambareta alas 7, mga tugang gidi po sa DCGB. Salamat! Goodbye! But that won't happen to us, and we got no doubt. Too deep in love, and we got nowhere. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, it's